Kei hiah TSP Idol Season 2 ah hong kihel ding ahi mate, sanggampa tawh holimna nei ni maw. Na tun sang ei lawm. Letmat pi nga le. Letmat sagih a lai sai. Boxing na uh hi. Gym khong na pai ngei a? Kal khat pai in. Kal khat pai in ci ta ut nawn lo maw? Ut nawn kei. Ci tawl lua maw? Tawl lua maw? Ka takpi ka cih nop dan, na din om ai ciam a. Na din om a boxing khong uk ba le ciam bel a gamla a tung thei ding e. Kei a tun tom khong bel a hat hang maw? Bangcia a gamla tung thei lo ci ni na, na tha hoih. Na tha hoih ka cihna maw? Tha hoihte bel a boxing bek a zong a hoih hi kei, mun dang a zong hoih mang lel maw? Lasakna khong zong stage khong maw? Style veve pah maw? Stage tawh kilawm zong pai. Na min bang ai ta na min? Hau Mung. Hau Mung cek sam ding maw? Tua le na khua uh e? Sialtui. Sialtui maw? Ok. Kum bangzah pha na? Ka kum zong lawmten 27, 26 khong um buai na. 22 hi ai. Aw, ai ding mai. Ni pen maw? Tha khong lian la. Ai kei le tha ci maw? Tha khong pian le kum tam suah zaw deuh veve maw? Ni ca mi sa lian dawi ca ci nai pa le mi sa lian dawi ca maw? Hi le suah ci. Tua dan a han man le na. Kei bang bel kei kong mu nam le. Tua khong mah hi le le. 21, 22 khong mu hi kei bang bel. Tua dan a ang khan man te bel, ang khan man khial zaw maw, amau a man lo maw khat zaw. Pi mu le tak. Ong pi mu le. Hi na. Lai le na kidemna om ngei hia? Om lai kei. Kidemna om nai ngei lo maw? Ok. I la pen bang hi ci leh tua season 2 ah zong maw? A beisa hun zong tua bangmah hi na. Winner a ngah khinsate mate. Tuate kilet khan ngam lo maw? Tua khit ciangin ah, tua a kilet khan ngam lo a tua le kum 16 nuaisiah. 16 a lut khinte. Tua ciangin ah i kidem ding khat maw? I kidem ding la na kigin ding khat ang gen ning e. I mi 50 maw, 100 maw, i pha zong a pen, i om zahzah pen, la pen style thum tawh kidem ding. A beisa hun ah tun khat vei kidem tua ciang a ciah om a pai om ven maw? Kitel pah, tun tua kitel lo ding. Rock style maw? Country tua ciangin ah, slow. Tua teng kidem khit tua teng mat thum gawm maw? Tua pan a khat vei a kiah a kah kitel pan ding. Na kidem masak penpen ding bang tua kidem ding tua nang na ngaihsun dingin maw? Na kidem masak penpen ding karaoke nang na zong ding. A dang bel ko lam pan hong vaihawmsak thei maw a kik dingte. A masa penpen nang rock tawh kidem nuam maw? Country tawh maw? Slow tawh kidem nuam maw? Khat penpen. Ai tun na kidem masak pen ken rock tawh na kidem leh, a kik ciang rock tawh kidem thei nawn lo. A cian lai nih tawh kidem limlim ding. Khat teitei. A tawpna tua na sak loh pen tawh kidem ding maw? Tua teng na sak khit tak ciang a, na mat gawm khempeuh tawh ki-en kik ding maw? Tua dan a pai ding hi na. Lawlaw sia na kigin ding ah bang style tawh kidem masa ding hiam, na hiam cih tua na la maw? Hong zong din tua na la uh pen. La neite khawng zong khiang hoih tak no, no le mau le no mau maw? Na ngen ding maw? Hoih tak na ngen, na hoih tak na tel. Amau lungkim na dia na hopih ding ci dia. Ina la nei cih khawng pen thupi ngaihsutna maw? Ina amau na hopih ding na. No le no la na zong ding, na ngen ding, na kidem ding la tawh maw? Tua hong kuan, tua a hun nai tak ciang ko ia group panin ah hong hopih ding ina, na la uh pen hong la ding maw? Na music uh, na music hong la ding maw? Tua pan a i kidem hun ding pen, kipat hun ding pen ngaihsutna bat leh ni kha khat sung tua dan a kivak ding hi na. Tun ni 15 ci pak ni aw. May kha, June kha ni 15 khit khawng deuh ciang a kipan ding suak ei ve. Tua le, la bel ko lam pan tel zaw maw? La pen tua style thum pen no deih bang a tel ding. Tel ding. Ai a style pen bel style thum bek tel ding maw? Khat teitei na zong phot ding maw? Khat teitei na zong phot ding. Tua khit tak ciang kikte bel i lawm dangte kidem thate om lel ding e. A la maw? Ka cih ciang a, no deih na zon nop teitei bel thu khat. A hia om sa na hi nei uh le pen karaoke kibawlsa hong om ziau ding a ka cih na. Karaoke bawl pen zong baih lo veve ding ci maw? No a ding sum save ding ka cih na hi aw. PSP puan maw? Thawnpi. Tia ti, tia sipi puan hong phang la khe di lo. Bel kong free uh maw. Bel kong free uh hi, kong free uh hi, tia si puan. Sai sil thei lel ni cian na tha zen in maw. Na gil khong om lo lel in sil thei lel ni teh. Kigak chitchet le zong kilawm lel e. Na cina. Chitchet le zong kilawm.